Mbali zonse za dziko lapansi anthu mamiliyoni ambiri amayika maloto m'mitima mwawo, maloto ofuna kuti akhale opambana ndi moyo wabwino. Koma maloto ambiriwa amafa asanayambe chifukwa anthu amayembekezera kuti ifike kaye nthawi yoyenera akhale ndi ndalama zokwanira kapena mwayi ungowagwera. Lero ndikufuna ndikudziwiseni mmene business imayendera, mmene mungapangire business yanuyo. Mveserani nkhani imene iyi mpaka pamapeto mosamala chifukwa mwina ingasinthe maganizo anu mpaka kalekale. Kudedza kunali mnyamata wina dzina lake James, anali ndi zaka 26 zakubadwa ndipo ankagwira ntchito ku fakitale ina yaying'ono komwe ankapeza ndalama zokwanira kuti azingodya basi kwa mwezi wathunthu. Mwezi uliwonse akalipira renti ndi kugula chakudya, analibe china chilichonse chotsala mthumba mwake. Anzake nthawi zambiri ankamunena kuti James wakhala ukugwira ntchito molimbika koma ukadali osauka, osaonekanso komwe ukupita ndi tsogolo lako. James sankayankha china chilichonse chifukwa nayenso mu mtima mwake ankazifunsa chimozimozi. Koma tsiku lina James akubwerera ku ntchito anaona munthu wachikulire atakhala m'mbali mwa msewu akugulisa madzi ozizira. Munthuyo ankaoneka osauka koma kula box yake yaying'ono inali yozunguliridwa ndi makasitomala ogula madziwo. James anayima mwachidwi ndi kugula nayenso madziwo. Anali ozizira bwino komanso osiyana ndi omwe amagulisidwa mu shopu kamtengo kabwino. James anafunsa mchikulire nati, "Amalume, mwakhala mukuchita izizi kwa nthawi yayitali bwanji?" Wachikulireyo anamwetulira nati, "Mwana wanga, kula box yaying'ono iyi imadyesa banja langa lonse, yalipirira mafizi ana, imagula feteleza ndi zina zambiri zosawerengeka, koma kuona mpambo wanga ndi ochepesesa kwambiri zedi." Usiku umenewo James sanagone kuganizira za munthu wachikulireyo nati, "Ngati munthu okhala ndi kula box yaying'ono chonchija akutha kupanga survive kupulumuka m'mavuto osiyanasiyana ndi business ya madzi, ndi nchifukwa chani ine ndikuopa kuyesa?" Komabe tingakhala ankaganiza choncho, mantha amamugwira. "Ndilibe ndalama zoyambira business, sindikudziwa china chilichonseso chokhuza business ineyo." Maganizo awawa ankangoyendayenda m'maganizo mwake, koma china chake mkati mwa mtima mawu omunong'oneza ankamunong'oneza nati, "Tayesa James, tayesesa." Mmawa wotsatira James anapanga chisankho choti ayambe business ngakhale itakhale yaying'ono bwanji. Komano funso linali loti akanatha kuchita chani pa nthawiyo. Anali ndi 50,000 kwacha yokha yomwe ankasunga, yomwe sinali kanthu pa business ndi maloto akulu omwe anali nawo. Tsiku lotsatira anayenda deza yonse kuyang'anisisa mmene deralo likuyendera, ndipo anapanga notice chinthu china chake choti anthu ambiri akamapita ku ntchito amachoka asanadye breakfast kamba kothamangira nthawi. Anthu ambiri ogulisa m'misewu chokudya amagulisa chokudya chotsika mtengo koma sichinali cha thanzi, achina amandasi, zigege ndi abwinja mtoto. M'masitolo ogulisa chakudya chabwino analipo koma chinali chokwera mtengo kwambiri. James anaganiza mozama kuona zomwe angapange anthu nkumazikonda nkumawachotsa njala koma zili zotsika mtengo. Kenako anakumbukira zinthu zingapo zomwe mayi yake ankakonda kuziphika kwawoko iye akadali wachichepere, makamaka ti madonasi, mteza, phala la mpunga ndi tazilongotawo pambalipo. Zinali zokoma komanso zoti zikhoza kuphikidwa mosavuta. Anaganiza kuti izizi ndi ndalama yake yomwe ali nayo 50 pinija idzakwanira. James mosataya nthawi anagula zonse zoyenerera kugula tizipangizo toyambira ku ntchito kwake. Ankapita mochedwerapo ndipo anayamba kumakanya fulawa usiku wina uliwonse ataweruka ku ntchito kwake. Poyambapo anapanga madonasi okwana 50 okha. Sanasiye ntchito yake chifukwa ankafuna malipiro akewo kuti azionjezera zofunikira ku business kake. Ankapita ku maofesi apafupi ndi masitolo ang'onoang'ono omwe nkumakayendesa malonda zinthu zomwe ali nazozo. Anthu ambiri sankamugula, ena samamuyang'ana kumene. Koma James sanasiye, ndipo mpaka anakwana mawiki awiri akuzitolera nkumapaona pa ground mmene pakutelelera. Koma tsiku lina mwini tiru mwina kwawoko analawa madonasiwa ndipo anati, "Izi ndi nzabwino zedi zophikidwa mwa makono, ndisiyire 20 ngati ndingagulise ndiye kuti ndiziyitanisa zambiri tsiku ndi tsiku." James anamva chisangalalo zedi mu mtima mwake, ndipo pomwe ankatha masiku awiri madonasi 20 aja anagudwa aja
paja kwa mkuluja wa tiru mwaja anali atatha ndipo anamuyimbiranso foni ndi kuyitanisa ena 50. Pang'ono ndi pang'ono mbiri inafalikira ya James kwawoko. Kenako madonasi okondedwa ndi tirumu imodzi inasandukano yokondedwa ndi matirumu 5 mastolo 10. Kenako ndi kuchoka pa mastolo 10 nkusanduka mastolo 15. Koma James mkati mwa ulendo umene uwu atakumana ndi mavuto ambiri. Nthawi zina zosakaniza zinkatha ali mkati mophika, nthawi zina kusapya bwino kwamba kakulakwika njira ya maphikidwe. Koma amazitolerabe nkumapita chitsogolo nkumapanga improve pamene paja sanasiye. Ndipo kulephera kwina kulikonse kunamuphunzitsa chinthu cha mtengo wapatali. Anaphunzira kusamalira zinthu kuti azichita bwino kwambiri. Patatha miyezi 6 James ankapeza phindu ndendende ndi malipiro akuntchito ankagwira kuja kufakitale kuja. Ndipo anapanga chiganizo chachikulu choti asiye ntchito yake ndi kuyang'anira bwino business yake komanso apange focus kwambiri business yakeyo. Ndizoona inali riski, koma anasiya ntchito ndi kupanga renti malo ochepa ogulisa zinthu zake zija. Ndipo adalemba antchito omuthandizira ndi kugula zida zabwino zogwirira ntchito. Kupanga kwake kunaonjezereka ndipo maselo zake anakula kwa chaka chimodzi chokha. Pamapeto pake James anali odaliridwa nditi zokudyato kumadera opitirira 10 kwawoko ndi mumzinda onse wadeza. Business yake yomwe inali yaying'ono idakula nkukhala kampani yodalirika. Koma kutukuka kumene kuku sikunamupangise kukhala ozikuza ayi, chifukwa ankakumbukira kulimbana kwake komanso mavuto anali nawo kumbuyo komwe anawaona ndi business imeneyi kuti afike pamene popo. Kenako anayamba kuphunzitsa achinyamata ochokera m'mabanja osauka, kuwaphunzitsa njira yake ya malonda mmene malonda akuyenera kukhalira kuti nawonso ayambe tima business ting'ono ngakhala alibe capital yokwanira. Lero patha zaka 5 atayamba ndi 50,000 kwacha yokha. James pano ali ndi mamiliyoni ndi business yake yayikulu yazokudya padeza. Analemba anthu 15 ndipo amapeza ndalama zambirimbiri kuposa momwe ankaganiziranso mwini wake. Koma chinthu chofunikira kwambiri chomwe adaphunzira James chinali choti iyeyo ndi umboni wakuti aliyense angathe kusintha moyo wake ngati atasankha kuphunzirapo kanthu kuchokera kwa nkhani iyi ya James. Dziwani, simukusowekera ndalama zambiri kuti muyambe business ayi, mukungofunikira khama ndi kulingalira bwino. Taona anthu m'matauni munzibambo wandi akumagula memory card yeniyeni imodzi ya 4,000 kwacha ndi kuyima mu street nkumagulisa nkumayitanira memory card yomweyo nkumayigulisa pa 6,000 kwacha. Munthu akagula pompo akulowaso mu shopu ndi kukhala wapeza phindu la 2,000 pamwamba pake. Pomwe dzuwa likamalowa nkukhala atagulisa ma memory card 20, ma profit aja ma 2,000 nkukhala times 20. Pomwe akuweruka apanga phindu la 40,000, koma mpamba wawo nkukhala wa 4,000. Mmawaso nkulawirira ndi capital ya 4 pin yomwe ija. Inu nkumadabwa akumanga nyumba munthu ogulisa memory card imodzi. Nkumati ndi okhwima amene yoyo indedi amakhala okhwima, koma okhwima munzeru. Onera nzanga, dziwani kutukuka sikubwera mwazizizi, kumachokera mukhamalo okhazikika. Anzanga muliko ngati muli ndi maloto mkati mwa mtima mwanu, musalole mantha kupha maloto amenewo. Yambani pang'ono ndi pang'ono. Ndika 20 pini muli nakoko, yambani lero. Yambani ndi china chilichonse chomwe muli nacho. Ndikhulupirireni muzatukuka pangatalike bwanji, chifukwa kusiyana pakati pa anthu opambana ndi anthu osapambana si luso kapena kukhala ndi ndalama ayi, koma anthu opambana amakhala adayamba pomwe ena akadali akupereka ma excuse kufuna azayambe akazapeza mamiliyoni kale, kuyiwala kuti kwawo palibe polo ni mmodzi amene anapezapo mamiliyoniwo. Ndiye kuli ena ambiri timati tikudziwa business koma tisakuidziwa bwinobwino mayendesedwe ake. Business sikutha chenji kapena kudziwa kuwerengesera yatsala pamwamba ayi. Business imayenda chonchi. Zipaseni nthawi yayitali mukuthamanga ndi business yanuyo, osathamangira kuyichotsera. Zipaseni zaka olo zili 5 muthamange moona mtima, profit izisala ku business konko. Ngati mpamba wanu ndi wa 200,000, zipaseni target kuti mpamba wanga ndikufuna uzafike 2 million. After miyezi muzipanga stoko ndikuona yomwe yapitilira pa 2 mita ija. Dziwanino inayo ndi yanu yoti muzitha kupangira tina ndi tina. Choncho muthamanga kuona yafika 3 mita mutha kuchosa anonso waniyo ndi kumachitira zina monga kugula timalifo mukupikisana nato kwanu kotija
bola osamayiwala kukwezabe mpambawo pang'ono ndi pang'ono sometimes kamba kuti zinthuso zikumakwera. Imeneyo ndiye njira yabwino ya business. Musaope, musadikirire Yesu abwere kuti muzayambe. Muliko olo muli pa ntchito tapanganiko ni kena kake kolingana ndi komwe inuyo muliko. Ndine Dini Studios ndathokoza kwambiri kamba koonera nkhani. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani. Ndipo pa mapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.